Isemo mukwai. Ne walalanda kano kashita ine Henry Chakobe pamwesu ni pano pelondola kainge ndi mwine mushi. Ubuchenjeshi bwa mpelembe ichifulukutu chili panuma. Pati ilya kantu Kalulu na Chisongo baikele pa mitanda, batemwanene sana, balelila fye pamo no kusendama balesendama fye ng'anda imo. Ubushiku bumo baile Kalulu aile aletandala mu mpanga, aya asanga umusongwa uwatwala shalipya sana, nomba umusongwa utali sana. Kalulu tekuti anine umusongwa iyo. Elyo ati ndecita shani? Ati nkaabula umunandi Kisongo, wena kuti aisanina kuli umusongwa. Abwelela ku mushi, ashimikila Kisongo. Ati munyoko njile nijamona umusongwa uwatwala sana, nomba uutali. Ifi bwaila tukayeko mailo nobe, tukayelya pantu ne nsala naipona muno calo. Cisongo te pa kutemwa, awe balala fye umutwe uushili tulo. Lucelocelo nabacelela, Kalulu atungulula ku musongwa. Awe bafika, ati mona mune, yoo muka Cisongo alatonya no lute ku kutemwa. Nani aleninako mune? Kalulu ati yoo ninako mune iyo ine. Cisongo cine cine aikata no muti anina. Lilya fye anina ku mulu, Kalulu afumapo ati mune naisa nayo uku. Aimaya ati ashingile nga filya alalolesha uko alepukunya insongwa. Apukunya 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 filepona panshi ifingi sana. Pa kulekelesha amona ukuti fyafula, Kalulu abuula impapa yakwe afunya ku mubili. Ashala fye uwakashika ce. Aima alaya. Elyo aimina mwi samba lya musongwa alolesha ku mulu ati, Iwe, we ulepukunya insongwa shandi uko ni wani? Cisongo ku mulu kulya alolesha panshi amona Kalulu uwakashika fye ce. Iyo mukwai ati, Ika, nani ukwebe ukuti wishonile kuli uyu muti? Iyo mukwai ni Kalulu eundetele kuno. Ni Kalulu eundetele, pantu nomba teshibe ukuti ni Kalulu wine iyo. Cisongo alapulumuka ulubiyo prrrr, lyali napulumuka fye atapa no kumubona amepya lopo, lopo. Alila nga shi Cisongo afulumuka no lubilo. Kalulu ashala alye nsongwa, alya, alya aikuta sana, asendako na tunono. Alaya ku mitanda, asanga umunankwe Cisongo. Ah, we mwaume we, lya naciya bwela kulya naciya naisasanga tauliko. Nga kanshi uko waciya ni kwi? Ati mona mune fyo mfimbile, icintu icakashika cali caisa nacimpuma sana. Cinshi tawacinjitila ati mune nali ninkwita? Amupako no tusongo twasenda utunono alya, lelo tekwikuta kwine kwine taikwite iyo. Bwaca ulucelo na kabinge ati enda tuleya, lelo lyena ndeya ncimwene ico cintu icakumine. Na kaingi anina ku muti cisongo. Ati akuya ndelolesha, alacebaceba alelosha na mu mbali, ati we mwame nalwala pa mutima naisa. Na kaingi aya pa ncende imbi, aya tewe fine abuula impapa afuula, ashala fye uwakashika ce. Na kaingi abwela, aisasanga cisongo ali ku muti. Ebele iwe, na lelo nubwelela kuno uko nakuubine mailo we muntu we taumfwa we. Na lelo nubwelela kuno. Iyo mukwana lelo ni kalulwe untungulu, na lelo ni kalulwe wele. Ika lelo kano tungulu yoko kalulwe. Mukwayelelo oko kuila ti talaika. Kuti batalaika tampanga abobela tampono kumulopola. Au mau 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 yegwe kusatongela panshi palubila kulumuka. Afika ku mitanda. Elyo aikala nomba lyawe. Umunanko Kalulu kulya aisapo alye nsongwa alya sana aikuta. Nakaindi asendako tunono. We mwaume cinshi cili muli iwe nupena? Ebele we mwaume na lelo somone ifyo cancita ico cintu. Nacimpuma sana somone mona nimfimba na mu menso muno namuma. Ya! Ine nacisa na ninkwata ne kuti ipompo na tuwe tulecipa ici cintu. Awe epela aebele, oh cisuma. Kanshi mune leka mailo tukayeko. Nomba elyo cisongo alatontonkanya ebele ala hmm, uyu munandi uyu taba bwino uyu iyo. Ulucelo nakainge babwelela ku musongo. Ntile bakonkenye imiku imo imo ifyo fine. Elyo ulucelo bayako, cisongo alina ku musongwa, kalulu ati naisa. Nao cisongo alamulolesha uko aleya. Ashala alelosha kalulu, aya aiminina. Kalulu afuula impapa na kainge nga kale line asotola, abika. Aisa uwakashika. Na membya. Nani akuninike uku? Yo mune yo. Ah, munankwe ali ali nalemuma amembya. Cisongo afulumuka ulubiyo nomba alungama uko ashiile impapa. Awe ayafika na pa mpapa apo kalulu ashiile ka cisongo ah, apinga ku kanwa asuma. Atonka ulubiyo kalulu alolesheko ebele he. Asenda impapa yandi. We mwaume, we mwaume, cisongo pa lubiyo. Kalulu amukonka, we mwaume, we, we mwaume. Napaapaata nakalya, cisongo abutuka fye. Kalulu asuka nomba auma umubili wauma ne fyani fyamubengaula. Awe Kalulu afilwa ukubutuka, Kalulu afika awa panshi mpa no kufwafwa. E ico ubucenjeshi tabwawama, pantu limbi nga ulecenjelela umubiyo, na iwe wine akasuka akucenjelela. Ifi fimoneka na muno mwine muno nshiku muno calo. Uye mulumbe mukwai pompelele.